Bormáre dhákotti takid gorí baade toi mamela ókkol hál gorí faribóu de yíanor uore hotá hoitó sailé, foóila cúrut bicí maincé yían tháre de ki Bormá dhimokresi dec óiye hoódde yían, hákikotot Bormá dhimokresi dec aijjó fura sák noó de yían Bormá edde Bangladecót nize baze zai tadarot goríbolla mouka faiyé de Pulitzer Centeror reportar duizonor bútotti ekzon Mis Nahid Tonsiye hoiyé. Arkanot militariye asanir sáte zeén mone hoó eén gorí faijjé de yían sailé Bormár dhimokresi hókumotor uore militarir hoddúr bolbola asé de yían andaz lagai fare. Daw Aung San Suu Kyi yó hoódde ki asóli dhimokresir nise insáfor bolbola táka foribóu, ziyán ehónor hókumotor nise nái. Insáfor bolbola sára dhimokresi dostur uggúare samalon bicí muckil. Insáfor bolbola hoóde yían ain kanunor uottí honikka notáka foribóu, ze manúic óibouk ain kanunor nise táka foribóu, ziyán ageyó hoiyé ehóno hoór. Ehón ain kanun iín hókumotor nise nái, muthé militarir nise asé de. Endilla óile zedún ain kanunor najaiz estemal gorér iín militariye gorér, militari iín hókumotor nise nái, hókumotor uottí óiye, ain kanunor uottí óiye. Hoitó saádde ki, ziyán ekkán Aung San Suu Kyir uore ilzam lagar, Aung San Suu Kyi nomater eén hoór. Yíanor mazé juab yían diyé de ki Aung San Suu Kyiye zedún nainsáfi gorér iín dhimokresi hókumotor nise noó, militarir nise, iín ítara gorédde yían hoiyéne sáf sáf juab diyé faroiyé. Barbar ain kanun insáfor bolbola nái hoódde yían ain kanunor uottí táki zeén mone hoó eén gorédde hodún maincór zoriya asóli dhimokresir mazé muckil foida ódde yían icára gorí diyé. Sáf sáf gorí hoitó sailé insáf ain kanun bekkún militarir hátot, ziíne Arkanot monor iccá mozin gorí hókumot uggúa asé né nái yían zehénot uddúa noraké de yíanor sabut diyé ar sabit goijjé. Ekkán kúfiya bicí maincé hom zane de ki Arkanor mamela yían goríbolla age bari monsuba banaiyé, íinor anjam di hókumotor uore falaibólla militari ar militari lobi ókkol, militarir fucák bodola ókkol, militarir lal fóuj ókkol, militarir wafadar ókkole dui mottá kucíc gorár hísafe hol boa goráiye de asé. Yían óilde ziyán Bormár Kalung hoóde Security Council asé, yíanot dhimokresi president U Kyaw Htin ore boirók mataibálla zor diya giyé. Arkanot goijjé de iín Kalungot fáisala gorí baade zodi gorí faittó, Ruáingar uore goijjé de jenosaid mamela iín bekkún hosúri uzu uzu presidentor uore ar hókumotor uore fori zaitogói. Kalungor mazé age bari 11 zon membaror só zon militarir torfótti zaga loi rakí aksoriyot boni táikke. Zehón presidente Arkanor mamelaré, presidente zodi Arkanor mamela tuilto, aksoriyotor fáisala loi kúla hala jenosaid gorí presidentor uore félai dito, ziyán tháar fai biyaramor bahana di presidentor zimmattí uddúa aram goríbou hoi holottí basi giyégói. Ziínoré dáhottí táki takid gorá foribóu, toi baade mamela ókkolóre hál gorí faribóu buli hoi icára ekkán gorí diyé dé Pulitzer Centerottí. Ek dáhottí milithariré sairó dáhottí tong gorí féladde iínot hókumote honó ekkán nogorér, difá nogorér buli yar agor hókumotor bidec wozir Wunna Maung Lwin-e ilzam lagaiyé. Ar dáhottí Nobel cántir bokcíc walaye zodi Arkanor mamlat awaz no nilailé acámi bonibóu buli hoi Daw Aung San Suu Kyi-re sif diyé. Ek dáhottí dákor sif ar dáhottí dec-bidecor sifor mazé hále síñoijja dimokresir hálot ki óibou dé intezar gorón baade honó rasta nái. Mogor Ruáingga ókkolór mamlaré hál gorí nofaillé cúnar dec acár baáre óibou dé yían buzí aiyóno bicí zoruri. Zodi ummid raké dé dimokresi cúnar dec banaitó mone hoilé Ruáinggar mamlaré hál gorí féla foribóu dé yían baade honó raháiyo nái. Zedún ferokbazi, zedún barabari, zedún inkar goríbou gorók, akérit Ruáingga no Ruáinggar gáñtot uza foribóu dé. Aññí Ansari, tuáñrattú bidai loiyúm. Tuáñra nizoré nize, nizor foribar, nizor fuzzíain, nizor nosoloré kéyal rakó, ata hañsé saf rakó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.